Maŋbii fɛɛ, wɔmiikpee nyɛ fɛɛ kɛmiiba Onɔ Ji Onɔ TV lɛ nɔ. Te nyɛ fɛɛ nyɛyɔɔ tɛŋŋ? Miheɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ shia mli yɛ jogbaŋŋ, Naa Nyɔŋmɔ duromɔ naa. Nyɛsɛɛ nɛɛ wɔna hegbɛ wɔbakase niŋmaa ŋaabii enyɔnyɔɔnyɔ ni atsara agbɛɛmɔi. Ŋmɛnɛ Naa Nyɔŋmɔ duromɔ naa wɔna hegbɛ wɔbaatsa nɔ, ni wɔkɛ niŋmaa ŋaabii etɛtɛɛtɛ ni atsara baatsa nɔ. No hewɔ makpa fai akɛ mɔ fɛɛ mɔ afee toi ni ewo sɛi ema shi koni ekwɛ wɔ, ni wɔ fɛɛ wɔkase nii, ni wɔya wɔhiɛ. Misumɔɔɔ mafite be kwraa, no hewɔ wɔmiije shishi nɔŋŋ. Wɔ klɛŋklɛŋ wiemɔ ni yɔɔ biɛ ji L, A, I. L, A, I. Lai. L, A, I. Lai. L, A, I. L, A, I. Lai. Firewood. Nɔ ni ji enyɔ. K, Ɔ, I. K, Ɔ, I. Kɔi. K, Ɔ, I. Kɔi. Kɔi. Nyɛbaana akɛ wɔmiitsara ŋaabii agbɛɛmɔi ni wɔkase, be ni wɔkaseɔ niŋmaa ŋaabii lɛ, gbɛɛmɔi ekome ekome wɔtsara. Shi bei pii lɛ kɛji obaatsɛ wiemɔ, efeɔ tamɔ ŋaabii atsɛmɔ, efeɔ oya fioo fe be ni okase lɛ ekome ekome. Kɔi, K, Ɔ, I, K, Ɔ, I, kɔi, no ji hoe. Hoe, ni wɔkɛhuɔ wɔshiai amli. Nɔ ni ji etɛ. T, O, I. T, O, I. Toi. T, O, I. T, O, I. Toi. Toi. Kɛ ona ni aŋma T, O kɛ I lɛ, bɔ ni obaatsɛ lɛ ji toi. Obaanyɛ awo akɛ toi. Shi fɛɛ niŋmaa kome ni. Toi, wɔyɛ toi ni wɔkɛnuɔ nii, I lɛ. Ni toi hu, goat, amɛ hu nakai pɛpɛɛpɛ obaaŋma lɛ. Nɔ ni ji ejwɛ. F, A, I. F, A, I, fai, F, A, I, F, A, I, fai, fai. Wɔ fɛɛ wɔle fai, wɔbuɔ fai, hii buɔ, yei buɔ, fai. Enumɔ, K, U, Ɛ, K, U, Ɛ, kuɛ, K, U, Ɛ, K, U, Ɛ, kuɛ, kuɛ. Wɔkuɛ nɛ, neck, neck, eGa gbɛi ji kuɛ. Nɔ ni ji ekpaa, baa, B, A, A, B, A, A, baa. Loo baa, baa. Loo baa fɛɛ nakai aŋmaa lɛ. Shi baa, no ji leaf. Ni baa ji crocodile. Shi nakai pɛpɛɛpɛ wɔŋmaa enyɔ fɛɛ. Nɔ ni ji kpawo. S, Ɛ, I. S, Ɛ, I. Sɛi. S, Ɛ, S, Ɛ, I. S, Ɛ, I. Sɛi. Sɛi. Wɔ fɛɛ wɔle sɛi. Kɛ sɛi ni wɔkɛsaa wɔ asa nɔ ni wɔtaraa nɔ, loo kpatashi sɛi ni wɔtaraa nɔ ni wɔkɛhoɔ nii, stool, fɛɛ gbɛi ji sɛi. Kpaanyɔ, S, A, A. S, A, A. Obaatsɛ lɛ akɛ saa, saa, S, A, A, S, A, A, saa, saa, mat. Wɔkaa saa nɔ yɛ wɔshiai amli. Nɛɛhu, H, I, Ɛ. H, I, Ɛ. Hiɛ, hiɛ, Wɔhiɛ nɛ, face. Hiɛ. H, I, Ɛ, hiɛ. Nyɔŋma. S, H, Ɔ. S, H, Ɔ. Wɔbaatsɛ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ akɛ shɔ. Shɔ. S, H, Ɔ, shɔ. Mɛni ji shɔ? Shɔ ji Wednesday yɛ Blɔfo mli. Wednesday yɛ Blɔfo mli. Yoo, suɔmɔmɛi, ŋmɛnɛ hu wɔkɛ wɔnikasemɔ eba naagbee. No hewɔ wɔbaakpa fai akɛ nɔ ni wɔkase nɛɛ, masumɔ ni mɔ fɛɛ mɔ atswala mli fiofio eha wɔ, koni kɛji wɔbaje nɔ ni nyiɛ sɛɛ shishi lɛ, wɔnikasemɔ akawa, efee mlɛo eha wɔ. Maŋbii, efeɔ mi akɛ nyɛbaana akɛ atade mama ni wɔkɛkpɛ atade ni wɔwo kɛdamɔ biɛ nɛɛ, mɛi ni yeɔ amɛbuaa wɔ ni wɔkɛnaa nɛkɛ bo ni wɔkɛkpɛɔ wɔtade nɛɛ ji Shine Print. Shine Print. Ehɔɔ Africa boi srɔtoi ni akɛkpɛɔ atadei. Ekpɛɔ hii atadei hu ehɔɔ. No hewɔ mɔ fɛɛ mɔ kɛji obaasumɔ ni okɛ Shine ana sanegbaa loo okɛ lɛ ana bɔlɛ yɛ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ hewɔ, wɔbaakpa fai akɛ wɔkɛ ekpaa tswaa yibɔ lɛ baashwie wɔniŋmaa tawɛi nɔ. Hewɔ mɔ kɛji obaasumɔ ni okɛ lɛ ana sanegbaa, obaakwɛ ekpaa tswaa yibɔ lɛ koni otswa lɛ ni okɛ lɛ agba sane. Wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi akɛ nyɛna deka nyɛbo wɔ toi. Yɛ be kroko mli lɛ wɔbaasaa wɔkpe ekoŋŋ. Nyɛ fɛɛ nyɛkɛ shia kwɛmɔ jurɔ.